Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Malaysiar mazé yiántu bicí bodda bodda operation ókkol soler foittó din, foittó din. Gota haliya yó hokkán operation soler bodda bodda, yiántu sirif diyan anik hóbor onoráre añí buzái diyum. Te ziín niki cót cót házar házar manúic ókkol sek gorí óre dóijje de endilla hóbor, buijjó né? Hás gorí ziín Malaysiar mazé báiyain asó, ítarattú zoruri. Fúinto mone hoódde ítara fúniba, fúinto mone hoódde ítara honó bola zoruri nái. Te háir, incállah, añí onoráre hámica buzái dita, buzái dir, táki kessú maincóttu faida óibo. Aziya tarík óilde 13 tarík Epril 2025, aziya din óilde roibar. Te foila cúruttu ziyán niki onoráre añí hóbor buzái dite asé, ar onorá fothó dekódde asé, yián óilde Malaysiar Johor Bahrur ziyán niki Sri Iskandar Putri ziyán niki asé de asé, yá Iskandar Putrittú publish óiye de endilla hóbor, zibá niki Timbalan Pengarah Immigration Johor, zibár nam óilde Nur Faizal Rahim hoiyére zibá niki asé, íbar torfóttu hoiyé de eriya. Ítara zibá niki operation solai de asé, íba goto haliya binna endilla 10 baze 40 minitottu dóra dóri óre operation zibá asé de asé, íba sola cúru goijjé. Endilla ze zagar mazé cót cót manúic ókkole ham goré de gair kanuni endilla zagar mazé zaiyóre. Te ar ítara zibá niki operation solai de asé, íba óilde sira sira gorí duwá hañsé hañsé operation solaiye buli hoór. Endilla ziín niki endilla building wagera banai de endilla zaga onorá ziín fothór mazé dekór eriya, ziyán niki Taman Johor Jaya hoiyére ziyán niki asé, yíanor mazé ekkán. Yar bade arekkán óilde ziyán niki Eco Galleria hoiyére ziyán niki asé de asé yíanor mazé. Toi ze zaga diyanor mazé sek gorí bade foila cúruttu ítara giraftar goijjé de, ére bútore total 148 tuá maincóre giraftar goijjé, cót cót maincóre sek gorí, ziín niki document sára manúic. Buijjó niya? Yar bade ze zaga íinor mazé endilla building wagera gór duar bañdár ham goré de eriya, ziínor mazé bec tadat manúic gair kanuni añárar Myanmaror, dusára Indonesia, bade Bangladec, Cina, Pakistan, Nepal, India. E dec ín bekkúnor miyaiya zuaiya eriya, buijjó né? Ziínor mazé morotfuain ade maiyafuain dóijje de dóijje, ére maiyafuain bade guri guri mani fuain uddá dóijje de asé, ziín niki maa bafor fúañti táke de document sára endilla eriya. Óite fare ítara ziín niki ére konsi tonsi uddún táke de asé, building wagera endilla zagat óibo de eriya, buijjó né? Te ar ítara zeggún manúic dóijje de asé, ítarattú sóiyi kanuni document nái de yíanolla buli. Yar bade kessú maincóttu document ola táileyó, ítarar document or expire giyé goi, yáte ham horos goríbar ziín niki permit wagera táka foré de asé, ín nái de yíanolla buli óre. Te yar bade aró tolottú leikké de ítara ze thaimor mazé operation soladde asé, e thaimor mazé immigration or bodda uggúa officer, buijjó niya? Zibá niki endilla operation solaito giyé de thaimor mazé bade híta hodún manúic bóle, ítara immigration or torfóttu ére operation solaibolla giyé de yían zani fari bade ítara duñri dar ói de ére dhekka mari immigration or uggúa officer ore uñth gorí félai diyé. Te ze operation no solar mazé zibá niki uggúa immigration or officer uñth gorí fori giyé goi de asé, forono zoriya íbar endilla ziyán niki bandakor théng asé de asé, bandakor théngor añddi sáf báñgi giyé goi ek mottat, buijjó né? Añddi báñgi zonor zoriya íbare toratori mani immigration officer íbare ziyán niki hospital Sultana Amina hoiyére asé de asé, yíanor mazé foóñsai diya giyé, táki íbaye elaj fafán. Toi ín mamala óilde, ze thaimor mazé ítara operation solaibolla giyé de asé, building ínor mazé, e thaimor mazé mani bade híta manúic ókkol ze tará gair kanuni asé de asé, endilla muún dhakka giyé de eriya, immigration or officer íba ítarar muúntu giyé, ítara mani íba dhikka siramikka faiyér aró íbare dhekka mariya endilla hoyek zon daibolla kucíc goijjíl de. Buijjó né? E thaimor mazé besara íba fori giyé goi. Toi endilla ín asól mazé íba no gorón sa, kiyólla hoódde hoilé ítara honó tuáñralloi ducmoni goittó zadde no. Ítara e decór hádem, buijjó né? Te ítarar ziyán niki duty asé de asé, yían ítara fura gorér. Te tuáñrar ham tuáñra gorór, lekin tuáñra e lombor ba gair kanuni ham gorór. Ar dusára óilde uggúa officer ore zodi dhekka mari eddur uottú félai don hoilé ziyán mazé hoto íbar théngor añddi uddá báñgi zagói don hoilé yían ekkán bodda, mani zari no fare de hotá ba, mani luwa za de hotá no ba, buijjó né? Te házir ói bade híta manúic yían hoiyé de, buijjó né? Hon kom hon zat honó dóri no hoó. Te yar bade endilla aró ekkán hóbor, yían óilde Malaysiar Kuala Lumpur ottu publish óiye de endilla hóbor, ziyán niki Pasar Raja Booth hoiyére asé, yáto beci famous viral, foriso gorá za de nam arekkán asé, ziyán Pasar Chow Kit hoiyére ziyán niki asé Malaysiar Kuala Lumpur or mazé. Yíanor mazé endilla uggúa goto haliya binna 9 baze 45 minitor mazé immigration or torfóttu bodda operation solaiye de yían zana giyé. Te hóbor mumikká zaibar age bái, ene onoráre arekkán hotá añí zanai di. Kuala Lumpur or ziyán niki Pasar Chow Kit hoiyére asé de asé, Zaga yiánor mazé fottí bosór duibar, tinbar, sairbar operation ókkol solé immigration or torfóttu fottí bosór. Ói zonne zeilla niki Malaysiar Selangoror Klang Meru mazé ekkán Pasar Borong asé, yiánor dóilla yiáno. Buijjó niya? 1700 manúic ókkol dóre de. Te háir bái enol, aró ki leké eçé añára sai, zibá niki Kuala Lumpuror immigration department asé, íbar mane immigration or boro eriya zibár nam óilde Wan Muhammad Sofi Wan Yusuf zibá asé, íbar torfóttu hoódde zaga yiánor mazé hoódde beca beci hoódde baár decór manúic ókkole ham horos gorí táke, adda banaiyóre roiyé, ar zaga yiánor zoriya mani baár decór manúic ókkole ham horos goré de, yar bade e decór manúic óttu gom no lage de endilla horkot ókkol goré de, beca beci complain ókkol foijjé. Toi yiánor zoriya ítara operation solaibolla giyé de zaga yiánor mazé, ar ze time mazé ítara operation solaibolla giyé de asé, e time mazé bóle beca beci manúic ókkol endilla daibolla bóli aró kucíc goijjíl zaga ba zagattu, yar bade dhoilla bodhoilla rasta ókkolore apnaiyóre lukai táibolla bóli aró kucíc goijjíl. Ikká uikká aza faza zaga ókkol hoilé onora buzó to, pasaror mazé ikká ikká mazé hondilla gorí táke de manúic ín bekkún dóri dóri hoiyé de asé, lamba ói zaibo de line hoiyé de. Toi lekin honikka basi no fare, aksoriyot manúic bekkúnore ítara tuaiyóre bair gorí dóijje, en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké ba. Yar bade eçé ziín niki manúic ókkol dóijje de asé ar sek goijje de asé, íinor mazé kessú baár decór manúic ham horos goré de eçé pasaror endilla manúic, ar kessú manúic pasaror mazé mas tas totor hári endilla sai saman kinto giyé de endilla manúic asé. Yar bade aró dhoilla bodhoilla manúic ókkol asé, ze time mazé ítara operation solai de asé, e time mazé beca beci manúic ókkol baár decór manúic endilla accíl, ze tarare ítara giraftar goijjé, document dahái no fare, yáto gair kanuni manúic, immigration or endilla fot hát dóri bade dhoilla bodhoilla gorí hañdi mañdi óre basibolla bóli óre kucíc goijjíl, lekin honikkare hono sári diya no za, bekkúnore giraftar gora giyé, en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Te zaga yiánor mazé endilla 100or uore manúic ókkolore ítara sek goijjé hoór, 136 manúicore, 136 zonore sek gorí bade 103 zonore giraftar goijjé, buijjó niya? 103 zon ziín manúic zita asé, íinor mazé 80 wa morotfua, 23wa maiyafua, ítarar boyos óilde 21 bosórottú dóra dóri 58 bosóror dormiyanor mazé, en hoiyóre leikké ba. Ziín óilde manúic Indonesiar asé, Bangladecor asé, yar bade añárar Myanmaror asé, buijjó né ziya? Yar bade zaga yiánor mazé operation solai de eçé aró kessú manúic Yamanor adde Indiaró accíl bóli hoór. Te yar bade endilla Malaysiar decótta kessú endilla hamor bos ókkol ziín asé, íinor uore yó kanuni karwai gora giyé, baár decór manúic ókkolore hamot raikké de yiánolla bóli. Ar yiánor mazé operation solaibolla bóli 52 asé immigration or officer ókkol miliyóre giyé en hoiyóre leikké. Eçé ar ziín manúic dóijje de asé, ítarare mani gair kanuni document sára case ziín asé, íin loiyóre dóijje de. Yar bade aró úñciyar diyóre immigration or officer zibá asé, íbar torfóttu hoódde, endilla Malaysia decór endilla ze honó zagar mazé, especially Kuala Lumpuror mazé, tuáñra baár decór manúic ókkolore hamot rakódde hoilé, wajib hámaká baár decór manúic ókkole íinottú kanuni document yáto permit wagera ziín niki asé de asé, íin táka foribó. No tákadde hoilé ítarare tuáñra hamot no loiba. Loódde hoódde hoilé añára operation solaitó aiccí de time mazé luwat faidde hoilé hamolar uore action loiyum de loiyum, ziín e decótta hamor malik asé, ítarar uore action loó zaibo en hoiyóre leikké. Endilla ze honó zagar mazé baár decór manúic ókkol gair kanuni táke, ham horos goré, lora sora goré, íinor babote bade mani endilla social mediar dhoilla bodhoilla ziín niki hókumotor website ókkol asé de asé, contact number ókkol ziín asé, íinor zoriya complain ókkol zanai fariba, añára foron zaiyóre action ókkol loiyum en hoiyóre leikké. Hás gorí bái, enol onorare añí diyan hóbore buzai de, aró tinnán sairgán asé. Te háir, añí eddúror mazé céc gorí dir, hás gorí yiántu uara uari beci bodda bodda operation ókkol soler. Hás gorí añárar beci báiyain ókkol, bóinain ókkol asé, Malaysiar Malai zubanore fori no zano de, ar fottí ekkán hóbor honó TV mibit ikká uikká no aiyé, ar añárar koume honó TV mibi hóbor hori fottí ekkán no só. Toi lekin añí ín báñgi di de, buzái di de, añárar Rohingya zubanor mazé buzí faribólla detail or sáñte keén keén óiye de no de. Táke kessú Rohingya báiyain ókkol, bóinain ókkol iborot hásil gorí fare fán. Toi iborot hásil gora hoó de íba ki, añí bar bar hoói.